Ahora, bo por repetí atrobe pa nos comprendé bon, pasobra nos a djis tende flaco flaco december. Kua parti? No, dus un di e premionan tambe ta un keto package. Tremendo. Dus ku bo por yega december flaco of ya carnaval flaco. Carnaval. December ta flaco difícil. Despues di december Exacto. normalmente. Awesome. Y ya pa tur e e miembro nobonan, nan ta haya automaticamente un gift certificate di 35 florin djis pa schrijf over. Dus e Love tin it. beneficio si bo no ta miembro ainda pa bo bira miembro y tambe pa e miembronan existente, claro, bo ta participa gewoon automatisch pa bo premionan. Ok, y awo si mi ke schrijf over kico mi mester bay cune? Bo ta pasa cerca nos of bo ta bishita nos social media page caminda cu nos tin un link, anto e riba nan bo por djis hinca bo informacion y si bo no ta come uit cu informacion online bo ta djis pasa cerca nos y nos ta yuda bo. E ta facil toch? E ta super facil. Mester ID of? No, bo no mester ID, bo djis mester bo number di AZV. Ok. Anto e ta un formulario cu bo ta yena y nos mes ta zorg pa yega AZV y vervolgens bo ta haya un mensahe cu bo a worde overgeschreven. Nice. Awesome. Ta mi kere ta ta mas dificil wanneer bai para den rij, bai warda No, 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 no. Nos ta haci tur e papeleo pa bo. Nice. I Cu je like. number. I love that. Meet cu dos consultant. Dos, dos payslip. No, ni un dje no. Bo geboorteakte no. Ahora sí, jongen, no te schrijf over mas. Eigenlijk. Letterlijk. Oké, Tremendo. awesome. Mi ta un poquito hopi bo mes. Yes. Sí, nos ta tin nos campaña natuurlijk na september, caminda cu nos ta duna en total dje seis gift certificate di shen florin, Wow. dus tur siman kuater, na nos miembronan existente. Y esey ta nos ta bay ripiti seguro otro aña atrobe. Dus Mi si ta bo haña ta poquito hopi miembro, bon. Pasobra ke pasa net, bo ta miembro caba, anto bo ta bisa esnan nobo ta haña premio, Anto nos ku ta ku bosonan, nos no ta haña premio. Korekto. Dus esei nos a hasi nos kampaña di di gradisí e klientenan. Nice. Anto einan nos a rifa gift certificate, nos a regalá pèn, nos a parti fruta. Dus nos a hasi algu pa, nou ja, pa nos klientenan eksistente. Duna danki. Klaro. Dus dje wor ki kaba bai òf ainda boso ta pone link online? Sí, sí, sí. Dje wor ki nan kaba awe si mi no ta hera e ta e ta launch riba nos social media kaminda ku bo ta haya e propaganda i e link pa bo schrijf over. I te ki dia ta? E ta full oktober, mi kere bisa april. Ta full oktober, dus te ku e ultimo dia di oktober ainda bo por schrijf over. I kua ta e botikanan? Botika Eagle, Botika Nort, Botika Maria i Botika Sero Preto. Full rond di Aruba. Full rond di Aruba, korekto. I si bo ke un tiki yudansa, djadomingo awor nos tambe nos tin un health event kaminda ku bo por bin hasi un chekeo di salud i si bo no ta ingeschreven ainda nos ta einan, nos por yuda bo schrijf in di biaha. Tremendo. Mi tin entendí ku e health check ei ta pasa dos biaha pa luna? E ta pasa dos biaha pa aña serka nos. Pero e aña kinan dor ku luna pasá nos tabata tin kampaña di gradisí e kliente, nos a disidí di hasi un mas. I e tabata hopi bon bishitá. Nos tabata hopi drùk, nan a haya nan nan chekeo di salud. Tabata tin diferente vendors erbij ku ta duna splikashon, duna sampling. Dus esei ta hasi el leuk tambe ku bo ta pasa anto no solamente chèk bo salud, pero haya mas informashon di otro produktonan ku bo no tabata sa ainda. Ok, awesome. Alright. I boso tin, ya ku nos tur tres tin dolé garganta? Sí, nos tin tur kos p'esei. Nos tin diferente siroop, nos tin diferente tabletanan ku bo por tuma. Mi a tende bo bisa Advil Cold and Sinus awor mainta, e no ta un malo, pero nos voorkeur semper ta bai na algu ku paracetamol aden, kual ta un Virogrip bijvoorbeeld, ku tin paracetamol. I esei, ami mes ta tuma hopi Virogrip ora mi ta sinti malo i e ta yuda tremendo. I nan tine den te tambe. Dus si e garganta ta Gaya, dolió, serio? dal un Virogrip te. Wow. Dus señora, Out of stock is I am sold. Virogrip ta ora mi tin bai buska worki. Si, Virogrip ta ku paracetamol. Dus vooral pa hendenan ku no por bebe ibuprofen, Virogrip ta e opshon di ora bo tin grip pa bo bebe esei. No hopi bon mes, dus mi no ta sa esei. Dus No, mi tampoco. ora nos kaba kende no e bor, ta bai buska esei. Tremendo. Botica Maria tin nan mes. E mi tin bin trece full un caha pasobra mi tin bay duna otro hende nan kinan tambe. Na, pone un diffuser con tiki eucalyptus pa clean e air. Mi ta bay haci el. Bos tin? Nos A tin mi tin un tambe. diffuser na mi oficina, dus Ei eucalyptus nos mester. Ei nada ta bon. Si. Mi ta bay Ja, nos mi bay ta haci. mi ta imagina ora Alex bay cumpra e viro grip, viro grip ya mi no? Aha. E ta spaar Fun Miles tambe di biaha? Di mes. Si bo ta miembro di botica bo ta haya ocho biaha Fun Miles. Si bo no ta miembro bo ta haya un biaha Fun Miles. Dus esey ta un beneficio pa ta miembro. Ocho biaha Fun Miles. Yes, correcto. Pa loke ta Fun Miles tambe, mi sa bo sa tin un weekend hopi druk. Bo ke konta un tiki over esai kon la bai tur esei no? Si, nos tabata na Toolfest. Esei a wòrdu bishitá masha masha bon mes. Mas surprise clientenan di Kooyman. Cu un regalito, m'a duna nan mil fun miles on the spot. Dus m'a haci dies hende feliz. Wow. Sí, nan a keda masha contento mes. E tabata un tremendo event. Tur fest ta bin bek sigur otro aña. Y despues nos a bay DA pa e celebracion di binticinco aña pa persona por a gana double miles. Ya esey tambe bay hopi bon. Dus awor di ke nos ta preparando nos mes poko a poko pa e kampaña di fin di aña ku klaro bo sa mi no por magi menshoná nada ainda te fin di luna e ora mi lo agregá un tiki mas. Tin algo pa Halloween? Tin algo pending pa Halloween ku Ling and Sons, pero ora mi tin tur e informashon ya finalisá mi lo bin bèk ku Marlene. Bo ta imaginá un spooky shopping kanto ku un spooky Of un manera bo fun mester bai mouse. bisti manera un ku Oh leuk. kostuum. Bon idea, bo mag bin den nos brainstorm. Den botica tin decoracion di Halloween? Nos lo tin mangel pa Halloween pero no decoracion. Y Pasco? Pasco sigur cu si. Claro, ken ta, ken ta, hallo. No, mi ta puntra. Hallo. Y ki dia ta cuminsa kese? Na november nos lo cuminsa November? prepara pa Pasco, pasobra nos tin cu graba nos video Un tambe di di fin di november. aña. Dus esey ta necesario pa nos video aña aki. Ok, Ok, a ver. awesome. Nice. Ministra, si kier agrega algo mas? Si bo tin cualkier pregunta tocante Fun Miles, bo por manda nos un WhatsApp, plus dos nuebe shete, dos nuebe sero, nuebe nuebe kuater shete. Mayoria di e preguntanan cu bo tin probablemente bo por yuda bo mes via nos website. Y e siguiente roadshow nos lo announce pronto riba nos Facebook. Tremendo. Nou ja, si bo no ta miembro ainda, pasa cerca nos, claramente. Y nou ja, probecha di e overschrijf campaña, probecha cu nos ta dunando 35 florin djis pa schrijf over y tambe nos miembronan existente por gana premionan tremendo. Ban Medellin. Nice, nice. Tur hende, toch? Sí, tur hende, tur miembro nobo y existente. Existente, nobo y existente por gana. Por gana e premionan, sí. Ki dia mi ta biaha? Esei ta keda na bo ora bo kaba di gan'el, bo ta. P'esei mi ta bai gan'é, dus ora ki dia mi. No, ora bo ta regla esei ku e travel Ok, agency. alright, Esei ta, alright. nos ta duna bo e gift certificate, anto abo mag di bai bisa nan ki dia bo ke Di bai. biaha. Pasa Pasko na na Medellin. Serio? Ei, No mala geluk. idea. Ma tende ku nan tin un parada di luz of kiko, algo así. Nan tin iko. Dje bo ki kaba, na september kaba nan kuminsá ku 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 Pasko e bono. Oh, lo Mi ke tin pan. mi ke Sí. sa mi ta ta di mi vida pasá. Ma nan hasi nan pasobra si ta pa mi. Nos ta den pleno celebracion caba. Ta eens cu bo, no ta tara hopi. Eigenlijk, si. Anyway, danki bia mas pa ta hunto cu nos tambe den Thank programa. you. Danki na boso.